Ua nyob zoo, hnub no yog lub 12 hlis ntuj tim 29, 2018. Kuv yuav teb cov lus no ncaj qha mus rau uas tus kwv tij Hmoob Lawb Dab. Koj yog ib tug uas lawv hais tias channel Xaiv Cia Li channel no na yom. Ok, ua zoo siab na. Koj nyob yav ntuj qub qab tej zaum koj yuav tsis paub txog kuv cov sob lus no thiab koj yuav txhais tsis tau kuv cov ntsiab lus. Qhov kuv cem phem phem no mas vim tias cov Hmoob laus lawv coj li ntawd os. Koj yeej paub lawm hais tias koj yog ib tug neeg kawm txawj kawm ntse no koj kawm yam twg koj txawj seem ntawd na kwv tij Hmoob. Kuv hais rau koj, ua koj tsaug ntau, koj los cheem cov Hmoob no kom Hmoob cia li ua tus swb kuv los Hmoob yeej tsis swb. Rau qhov tias lawv no lawv los mus ua lub neej no yeej txais ib nta ntawm uas lub neej los mus xwb. Nws yeej tsis paub txog tias lub hauv paus no Hmoob yuam kev thaum twg, thiab Hmoob lub neej no ntuj muab Hmoob teem txim yog qhov twg rau qhov twg no na. Tus kwv tij Hmoob Lawb Dab os, kuv qhia rau koj lub pob ntseg hnub no na, kom koj paub cov sob lus kuv yuav hais ntawm no rau koj. Thaum lub ntuj tsim teb raug ntuj txoov teb xeeb no mas peb ntaus tau neeg tua tau neeg na, tus kwv tij Hmoob Lawb Dab na, qhia rau koj lub pob ntseg hnub no na. Yog yuav ua li nej cov hluas ua no mas peb tsis muaj teb chaws ib zaug li na. Yog hais tias peb tseem nyob rau lub sij hawm uas koj cem kuv kuv cem koj xwb mas tsis tau noj kiag na. Peb los txog rau lub sij hawm sib tua lawm na, qhia rau koj paub na. Thaum chiv keeb Ntxwg Nyoog yog kuv tus qhev na, qhia rau koj lub pob ntseg os. Cov kev cai Lawb Dab uas Yexus Khetos ntawd mas nws yog los ntawm uas Vaj Tswb Tshoj tus tub uas Vaj Los Tuam lawv xwb. Mas lawv yog cov vaj no mas tsuas yog vaj tuav riam tuav phom uas sib ntaus sib tua ua ntej mus nrhiav yeeb ncuab tua xwb na, qhia rau koj paub. Mas peb, kuv yog tus lub hauv paus kiag na, tau kuv tsis tsim li no, kuv tsis zam txim rau nej kiag li no mas kuv ua txoj dej num tiav los kuv yog huab tais neeb no mas kuv los mus tub thuav pa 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 no mas Nplog tus vij tus swv, Nplog tua peb Hmoob, Nplog tso tom peb Hmoob, tso tua peb Hmoob, kuv muab tua tshem tau tiav tag nrho na, qhia rau koj tus ntsej muag Lawb Dab ntawm koj. Ok, yog nej cov nej tseem tham tham xwb ces nej tsis yuav Vaj Pov lawm ces hais rau nej hais tias qhov no ces zam kev kom deb na. Tsis zam kev kom deb ces ntsoog xwb xwb li na, pob txha ntsoog xwb xwb li na. Qhov no yog txiv yawg Tswv Ceem Rog tua kiag lawm ntag, hais rau koj paub, hais rau koj lub pob ntseg dev ntawm koj. Nkauj ntsuab nraug nab tawm rau hauv tiaj rhawv zeb ntawm lub rooj txos ntawd yog dab tsi? Koj puas paub, ntsej muag Lawb Dab? Yog txeeb Nplog teb xwb kuv tsis txeeb na. Kuv los mus txeeb lub teb chaws thaum Ntxwg Nyoog txeeb ntawm peb Hmoob mas kuv thiaj li ua npaum li no. Kuv thiaj li hais txog cov Hmoob muab Hmoob tus qau ua neej xwb. Mas koj pom kuv poj niam zoo nkauj ces kuv tsis nyob lawm koj nrhiav tswv yim tuaj txov ntag no, koj lub pob ntseg puas hnov no? Tus ntsej muag Lawb Dab, koj puas paub koj txoj kev txhaum no na? Koj los tuag theej Yexus txhoj, ua cas dej num yuav ua kom Hmoob muaj teb chaws tsis ua, ho nqa tus qau mus thawj thiab rau tus Lawb Dab txoj kev cai. Koj tsis yog Vaj Pov neeg kuv yeej tsis yuav ib qho li. Qhia rau koj paub, kuv hauj lwm tiav tas lawm. Kuv teem caij hais tias muab cov Hmoob no txiav txim nphau tus vij tus swv no rau dab Ntxwg Nyoog, kuv tua dab Ntxwg Nyoog tas lawm, koj tsis to taub los? Koj puas paub hais tias kuv muaj txuj npaum li cas, kuv muaj kev txawj ntse npaum li cas, kuv los muab lub tau lub teb chaws. Nej phem li nej cov cob fab kuv twb muab ntes tas mus rau pem tuam ceeb ntuj lawm. Koj lub pob ntseg dev ntawm koj tseem tsis hnov thiab. Ntsej muag tuag. Koj tseem mus ua Yexus Khetos tej dej num, koj tsis yog Vaj Pov me nyuam, zam kev deb deb lawm. Sai sai no lub ntiaj teb no kawg lawm na. Nej mas tsuas muaj tuag nrawm nroos xwb na, tsis muaj dab tsi hais ntau na. Ok, cov teeb meem kuv cem lawv yog tim li cas kuv thiaj cem? Rau qhov hais tias Hmoob no mas ua dab tsi mas yeej muaj qhov uas ib yam li kuv tab tom ua neeb na. Thaum kuv los ua neeb na, Nais Phoo Vaj Pov yog tus ntiav neeg tua kuv na, kuv thiaj txiav txim siab muab nws teej txij kom nws tuag mus, mam li muab coj rov qab los. Qhov no yog qhov kuv ua tiav lawm na. Txhua tus Hmoob, nej tsis to taub los? Koj paub hais tias kuv ua dab tsi? Kuv yog tus Siv Yis no ces kuv los kom txuj ntawm Nplog teb ces kuv muaj ob lub qhov kub lawm. Nej mus tshawb nrhiav me, yog koj nyob Nplog teb, yog hais tias muaj tseeb li kuv hais ces kuv tsis tas muab riam muab phom ntaus koj muab tua koj na. Kuv kom koj tuag hnub twg ces tuag hnub ntawd na. Koj hais tias koj muaj txoj kev ntseeg, niag neeg ruaj, niag neeg phem. Koj yog Hmoob tiag tiag koj khiav ntawm lub npe Hmoob lawm, koj thiaj tsis mas Niam thiab txiv lawv muab koj tuav pov tseg heev. Koj puas paub? Koj tus nyuag Hmoob qhuav tawv no, koj tau luag ob nyuag puas nyiaj noj ntawm Amelikas twb mag txim, ntuj twb muab Amelikas teem txim, koj dig npuag koj tuag lawm los koj tseem mus ua lawv txoj hauj lwm. Tseb muaj plhu ruam, tus yuav mag txim loj yog koj ntag ho. Koj tseem yuav hais dab tsi ntau? Hais txog ntawm cov ntsej muag uas lawv los mus foob kuv nyob rau Amelikas teb na, tsis muaj qab hau na, tus Vaj Pov wb ua kawg siab kawg ntsws na, Vaj Pov thiaj tuag na. Koj puas paub li ntawd? Cov ntsej muag tsw lwj tsw qias. Kuv hais no ces tus nyuj tua peb lawm, Thaib los Thaib tso tus nyuj tua peb lawm, tus vij tus swv noj peb lawm. Kuv yog tus thaiv nej tag nrho xwb lawm. Yog li no kuv muaj peev xwm mus tsa tau nais phoo Vaj Pov kom los nees Txooj Kuam, kom nras npuag yeej toj xeem Vam Kub uas Nplog liab, laj thab npas Nplog liab muab coj mus tua pem Xeev Khuam ntawd na. Coj tau lawv los hais cov plaub no Nplog swb tag nrho lawm. Kuv muab Nplog ntes tag nrho, muab Nplog teem txim, Nplog mas ua vij ua swv loj li loj na. Nej puas paub? Tsis yog ntes Nplog lub teb chaws ib qho xwb os, ntes tag nrho xwm fab puaj meej lawm na, koj tsis to taub los ntsej muag dev, ntsej muag thawj thiab. Koj xav mag lub no pob? Koj puas paub hais tias lub ntiaj teb no kawg lawm? Koj tus xa xab nas yog Ntxwg Nyoog tus ntag ho. Kuv muaj pov thawj, kuv coj tswv cheem rog Yaj Sim Hlwb thiab txiv yawg Vaj Nruab Ntus Phas Nyas Ees Nplog teev na, nkawd nqes ntiaj teb na, koj lub pob ntseg deb tsis hnov los kom koj tuag na. Koj tus ntsej muag ntawd koj tseem muaj xa xab nas qhov twg? Koj yog tus dag Hmoob ntag los ho. Kuv tsis tau dag Hmoob nyiaj noj lawm. Yog Hmoob yuav mus kuv lub teb chaws, Hmoob yuav tsum ua kuv txoj kev cai, txoj ntawd yog pog lawv txoj lawm. Ntsej muag tuag, koj tuag zoo dua, koj tsis to taub cov lus no na. Koj txhua txhua tus Hmoob tsis to taub cov lus no, koj niam koj txiv tuag ne, twb ua txoj kev cai uas txiv yawg Nplooj Lwm Qav Cim kawg muab ne, koj tuag lawm los? Cas koj tsis paub a? Ntsej muag thawj thiab ntsej muag dev, koj tuag lawm los? Cas koj tsis paub tej no? Yuav mus kuv lub teb chaws yuav tsum tau ua kuv txoj kev cai na. Yuav kom kuv dawb rau koj no, mas lawv qav pib taub hau txiv ntxawm zam koj qhov qua sib dhos, koj yuav thov tuag los? Koj tsis paub, koj tseem mus theev nyom ua tse, ntsej muag tuag. Koj lub mos txwv no twb tsis muaj ceem npaum li lub suab lus kuv hais no na. Kuv yog tus huab tais neeb, kuv hais tias kom tuag ces nej tuag no na. Khiav no na, ua cas tsis khiav na? Lub ntiaj teb no kawg na, Nkauj Iab Nraug Oo lawv los na, Adas Nues na, ntsej muag lawv dab. Koj tseem tshuav qhov twg yuav hais? Ntsej muag tuag. Koj lub ntiaj teb no yog tus twg hu tau xob hu tau zaj ces txhais tau tias tus ntawd mas muaj qhov khov lawm ntag na. Kuv coj txiv yawg nkawd los hais cov lus, hais txog Yexus Khetos. Yexus yog ib tug neeg tsis ncaj ncees. Tswv cheem rog Yaj Sim Hlwb muab ntes coj mus teem txim. Nej txhob tos na, tsis los lawm ntag, kav tsij hu ntag. Lub sij hawm no twb yog vas thib 29 hnub no lawm. 12 hli ntuj kuv tau hais rau nej hais tias 12 hli ntuj tim 31 lub xyoo no yog lub xyoo phem, yuav tag yuav xaus yuav kawg, muaj tseeb tiag. Tiam sis yog kuv muab cov dab phem neeg phem ntiaj teb no tua pov tseg tag nrho, ntes tau tag nrho lawm ces txhais tau tias tag tiag tiag li na. Qhia rau koj paub na, lub pob ntseg dev, ntsej muag thawj thiab, koj puas paub? Tam sim no kuv siv tus teeb txheem ntes cov ntsej muag dab uas Ntxwg Nyoog dab ntiaj teb mab sua no na, cov neeg phem dab phem no na, koj puas to taub a? Ntsej muag qhev neeg, kuv yuav thov tuag. Koj tsis to taub li, hais lus koj tsis to taub li pob, koj nyob txiag pim xwb, puag teb chaws yog ua li koj los? Ntsej muag plhu ruam, koj xav nqos lub teb chaws kawg, koj xav nqos lub teb chaws Nplog tsis noj kiag. Dab mas heev tiag tiag. Koj tseem yuav hais li cas? Koj tsis muaj lub tsam thawj, koj txom nyem kev phem ntawm koj. Koj nco zoo zoo, koj hais tias kom Hmoob tsis txhob cem cem kuv, kuv yog ib tug neeg laus, koj mloog tsis tau kuv cov lus, koj hais tsis yog. Koj los hais no mas koj cov niag kev cai lawv dab kuv twb muab ntes tas lawm, koj tsis to taub. Cov nyob Nyab Laj teb, nyob Nplog teb, nyob Thaib teb mas ntes tag nrho. Tsis dim, kuv tseem yees cia, tus neeg ntawd kuv tseem yees cia. Yog tim li cas kuv pheej hais tias kuv ntes, kuv yog tus huab tais neeb es kuv them nyiaj rau tswv cheem rog, yawg Vaj Nruab Ntug lawv noj lawm, txiv yawg Nrob niam pog Dawb Hau lawv noj lawm. Koj puas paub niam pog ntawd txiv yawg Ntaub lawv noj lawm. Vaj Tswb Tshaj, Vaj Xeem Xaiv, Vaj Yim Leej, Muam Nkauj Liag, Vaj Hmoob yog kuv tus ntxhais tiag. Kuv kom ntes leej twg tua leej twg ces tua xwb ntawd. Koj puas to taub? Lub ntiaj teb no ua vij ua sw, koj puas paub hais tias kuv kom ua tiag? Koj yuav tuag. Ntsej muag thawj thiab, koj tsis yog Hmoob lawm, koj yog lawb dab mas koj paub hais tias Vaj Pov yog tus ua txhaum, kuv thiaj coj Vaj Pov rov qab los ua lub tus mej txwv es kuv yuav muab nej tua pov tseg kom tas, yuav muab nej ntes coj mus tua pov tseg kom tas. Koj puas to taub? Koj yog Hmoob, ua cas koj yuav coj tus cwj pwm txawv los li? Koj mus tua tus lawb dab tod, ntsej muag dev. Koj yog ib niag kas tom xwb twb tsis muaj kev txawj ntse ne. Wb los sib tw suav cov ntiv tes no sob. Ntsej muag ruam, tus no hu li cas? Tus no na koj txawj txawj ntse ntse na, koj rab riam na hlais tau nqaij los? Tus no na, koj puas paub tus no yog dab tsi? Tus no yog dab tsi? Tus no yog dab tsi? Tus no dab tsi? Peb los twv txuj. Koj poob na, kwv tij, kuv qhia rau koj na, hnub tom ntej no tsis muaj qhia na, peb los xwb na. Ntiv xoov, ntiv ntav, ntiv tsav, ntiv tab, ntiv qab, paub los? Qhov ntawm no mus tom ntej tsis qhia koj na, cia koj mam teb tuaj. Yog koj teb tsis tau qhov no kom koj tuag mus, koj txhob nyob lub ntiaj teb. Koj hais tias koj muaj txoj kev ntseeg, koj muaj tus Tswv, lub ntiaj teb no tus twg ntaus tau neeg tua tau neeg, ces txeeb nyob, tab sis qhov no twb ua dhau los lawm. Lub tsam thawj no mus tom ntej, nws yuav yog rau lub tsam thawj hais tias hu kom tau tus Tswv tsim lub ntuj, tus Tswv tsim lub ntiaj teb no nqis mas thiaj li tas plaub no lauj.